ymlaen o Gymru gweithgar ac un o gyfeillion bennaf yr iaith yn Sir Flint. Ysgrifennu Llywodraeth Cymru, Gor o dan o Candy. Clipiau, awdur a hynafieithydd enwog. Wel, dyna ni, gorsedd dawel osgeidig, yn wahanol falle i'r disgwyliad, oherwydd nithwr roedd y si yn dew a bydden y brotestio mawr yma y bore yma. Roedd yr heddlu yma yn gryf, rhyw 12 ohonyn nhw yn ei glas a un neu ddau arall heb uniform. Yr achlysur oedd derbyn y gwir anrydeddus George Thomas i gylch yr orsedd. Ond fe atgoffodd yr archdderwydd y dyrfa oddi ar y maen llog fod na aelod o bob plaid yn bresennol o fewn cylch yr orsedd y bore yma. Ac fe ofynodd i bawb ac fe ddiolchodd i bawb am ymddwyn yn anrydeddus ac yn ddilol.